Nigo esukuru y'abanyaroka ya Magena ime y'ebunge ya Bomachoge barabwo ekaunti ya Kisii nigo yabete gekobwata omorero obotuko bw'ogokera rero na gotigera omworokigwa oyomo chingoma ase agendete konyora obogenia ase nyagitari ya Kisii Teaching and Referral. Obwatani bwe chisemi nigo bagendete kogikeria ebikorwa ebio ebiarorekanire komentekana mono ase amatuko a bwango iga. Eye nesukuru ya gatato kobwata omorero magega y'esukuru y'abamura ya Magena Amo neri ya Nyakeiri ime y'orogongo rwa Gusii. Amarieta nkorokwa Anastasia Nyanchera, seito ere aria Keumbu. Omwana one noagosoma amagena iga iga are form four, okorokwa Dorothy Moraa. Eyarenge saa ine chia botuko ekero nakorire egasi yane ngakirwa esimi ng'a amagena yayire. Nkarigia omonto bw'epikipiki akandeta baka aa. Kingoika aa nkanyora baikire korimi, lakini abasigari barenge aa na abagambi bagatoseri, bagateba togende lakini abana baito mbaumiete, tokaenda baka kwerende bosongo togachia korora abana level six, togachia korora omwana oiyete orenge ororo lakini ntoigeti komorora. Bagatotebia toche igaa saa mbiri chia ekemaambia, twachire igaa saa mbiri chia ekemaambia, naende batosiekerete nisiko tore, chisoche echi gase nigo toigwa oko ng'a ntochi korora abana. Bono etore na omokumi omonene, tokoboria abagambi baito Simba Arati, omogambi oito ki twakorete obogamba buna egavana, gaki otare gwancha oiche onye gotagete etamu ya kabere rende, oiche otorigererie esukuru eye y'amagena, otofenseri buya ase abana chinyaroka baito tokoreta twabeka, naintwe twaba comfortable ase tore ng'a abana na esukuru bare. Omogambi, torora ango, tororere ango amaabera, ekiagera totigete chigasi noo tore igaa. Inche ase amarieta, Shem Onderi, omwana one iga are esukuru ya Magena, oikire form three. Eripoti eye ekero egotochera magoroba ntwanyorete chisimi, togachicha, lakini otweranetigwe ng'a toche rero mambia. Oboene bw'amang'ana twachire rero, lakini morembe ntori koegwa. Twaigure abana baito omorero nobwatete esukuru. Baumire, ntorarore abana baito ng'a moyo bare gose mbakure. Ngosaba iga, oboteneneri bw'esukuru toa obwororo, kaa omoibori obwororo, arore omwana oye, amanye ng'a moyo are gose buna bono omobwekano ndaborie, nigo nkogenda nka, ntamanyeti omwana one gose moyo are gose iga akwete. Inki omoibori omwalimu bw'esukuru anche bwororobe otoe abana baito tobarigererie tomanye gose mbuya bare. Bono tore eroro igoro, bono ntomanyeti nonya mbono iga ng'a inki abana baito banyore twamanyire konyora ng'a esukuru yasambirwe. Bono gaki togosaba ng'a omorai oyo iga otenenerete esukuru ne eboda committee, gaki motorangerie tomanye omochando ore ase esukuru.